Is number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 7:46. Ang oras po hatod sa Indukan Pansipani Trading Corporation, your tent rentals authority. Magapod lang kay Punong Barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indukan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Pipaaram po sa Gabos na sa iyang clinic bukas at sinyaon siya oro aldaw. An oras hatod sa Indokang New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Papanimbagonda ang mga tugang kan gobyerno ang mga personang nagpapabaya sa pandemya. Ang mga local officials, elected officials, mga nasa gobyerno na nagpapabaya sa pandemya, papanimbagonda po kan gobyerno. O rin naubos kita kay ni. Tama. May mauubos kay ni kita. Ha? Mauubos kita kay ni. Ha? Mauubos mga tugang ang mga elected official. Buda mga tugang maubos ang nakapwesto dyan sa national government. Nembulto mga tugang sa pandemya operation. Ilingasan na ang clear picture mga tugang kang nangyayari dyan sa Piodoran. Didi kita magpuon mga tugang sa clear na picture ka nangyayari tabi sa Piodoran. Pinikot ang request ko sa Bicol IATF na dapat ma-investigaran. Baka lamang pinaabot ko na ini. Mga tugang kay Attorney Noida, kay Anthony Noida, boda siya ang chairman po kan IATF Bicol. Si Director Noida, sarong very accommodating na persona, boda mga tugang maygos, na official kan gobyerno, nagatrabaho. Tabi, pinaabot ko na kasuhapon ang concern dyan sa Piodoran. Boda, may request ang mga officialis kan Piodoran, si MDRRMO, maski si Mayor Arandia, na baka daw po pwede sinang ma-invite sa meeting kan IATF Bicol o kung bako man sa Interagency Task Force para sa indang iladawan ang sitwasyon tabi sa Piodoran. Ang hapot nga ni digdi, sisay, ano ko ta ang pwedeng role ka inikang albay? Diba? Iyan ang gusto takotang ihapot. Ano ang role dyan? Tang nagsusuprir mga tugang kantawo, mga tugang na kadakol na problema, sinuwel na ordon niya dyan sa Piodoran. Papanimbagonda kan gobyerno niyan. Ang hapot, kung gusto ta magpanimbag mga tugang sa mga nagpapabaya dahilan sa pandemya, ini po ang dapat po ng taki-investigasyon. Paano nakakaarabot iyan digdi? Naday kimagkanigong papeles? Paano nakakalaong digdi? May nagbabaraba ki mga pasayro dyan sa mga tinampo sa Kamalig, dyan sa Daraga. Paano yan? Paano yan nakakaagi dyan mga tugang sa control point? Sa border control point. Iyan ang hapot. Ako po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po sa Indogabos. Welcome po mga tugang sa programa sa DCGB. Ini po ang hapot. Una ang hapot. Mga tugang, okay lang ba sa Indo na magkaigwa kita ki mandatory vaccination sa Pilipinas? Hello, good morning. Good morning, BP. Yes, sir. Good morning. Primero trabaho dali. So mga taga Manila, sana ka nakaulan ligdiyo na isikisin na. At tayo na nga ni Migo, mauubusan man nakapwesto ta sa gobyerno. Kung araw ka napapanimbagon mo ang mga, di ba? Mauubos yan. Para nakahalit duman, para nakalaog digdi sa control point
Paano nakaluwas? Iyan, paano nakalaog, paano nakaluwas? Kakalinto raw na. Gari ba kami sa manok na nasa kulungan? Nasa... Paano nga nakalaog sa manok? Tapos nawala. Paano nga nakaluwas sa manok? Oh, sabi ni Secretary Rocky Magadao, parang milyon na kita rin yung infected. Sabi niya Magadao, dahil yung ngayon pag ilingon sa infected, ang ilingon ngayon kung pera ngayon ang kumbaga na may COVID sa tuya. Naniwala ka kayo? Natatangong pigapot mo. Latason ta ka. Ika na po tungkol. Naniniwala ka ito? Sinabi niya baga? Oo. Naniniwala to. Sinabi niya, naniniwala ka? Ako, opo. Opo. Mga kita. Di ba? Pero piguling nga, ika. Tama ito, sir, na sabi niya itong congressman Barsaga. ba ya? Tama ito, dapat pag sa Pilipino, titatos. Igwa siyang bill na dapat databi mandatory vaccination ang gigibohon sa pagbabakuna. Tama ito, sir. Pabor ka na magkaigwang Ayo, tama mandatory. ka magaw. Kita magaw, mga limong lang malalag ang Pilipino. Mga plasok, malimong matalasin kayo. Yes. Piktaramana, layo mga gigibohon. Yan, Una, na pinaka point of view na naman, kung di ka pwede maksinan, kumuha ka certificate sa doktor mo, di ka pwede maksinan. Yan. Buda, ika, kung habo ka magpabaksin, kung isan habo magpabaksin, dapat may justifiable reason ka. Tama itong may comorbid ka na di ka pwede bakunahan. Pero kung qualified ka na pwede ka magpabaksin, tatagasin ka pa yung mo, dahil natatakot ka, pinalitan. Iyo kay po ang taon na ng Pilipino, sir, sa totoo lang. Iyo bagata. Kitang mga ilingon mo pa rin, so mga anti-Pinoy ngunya kan panahon, iyon ang ngapuda na mag-cooperate sa gobyerno. Kan panahon ni Pinoy, ang cooperative sinda. Pero daw kita kaya na cycle. Di ba? Simple man talaga yan, sir. Ang Pilipino, gabos madulong. Yes. Puro kita matali. Puro matali. Okay. Hindi kita na nunulto. Iliga. Salamat pigo Mabuhay ka. Salamat, sir. Diba? Alam mo na. Nasisto. Kamong nagdadangog mo niyan. Mga tugang, ano po kamo ang hiling nindo? Pabor kamo na magkaigwa kita o dae? Okay kamo? Ano ang hapot? Ang simpag po, yes or no man sana? Tama baga na magkaigwa kita mandatory vaccination sa Pilipinas? Yes or no? Sa bill ni Elpidio Barsaga, congressman, gabos daw, apuera mga tugang sa may helang na di ka pwede talagang bakunahan. Pero kung halimbawa ngayon ka dyan, ako, kita gabos na dahil man ngayon kikomorbid o kung ano man, pag sinertifikaran ka na, you are qualified to be vaccinated. Automatic ka, dahil kang kontra, dapat bakunahan ka. Pwede daw po yan sa Pilipinas. Iyan ang hapot. 0928-777-5548, 0995-398-1813. O sabi kang texter na, ang habo magpabakuna, pabayaan na sana, tegwa man ki ivermectin. Ayos man ini. Ayos man ini. Di ba? So with that po, mga tugang, kasabago, nadangog nindo sa news kong alas 6. Di ba? Pigbareta ta. Pigbareta, kasabago sa alas 7 bareta. Iningon yan, mga tugang, ang flavor of the day. Kaso hapon, pinag-irestoryahan iyan sa national media. Kaso Banggi, pinag-irestoryahan sa national media. Ang nag-react mga taga-NCR, kitang mga taga-probinsya, senda, pabor senda, tadakol ang kaso. Kitang mga taga-probinsya. Kung inin na bill ni Congressman Barsaga, maging batas, mga tugang, ano ang reaction ta? Hello? Hello, sir. Yes, sir. Good morning. Ang ano ko lang po, pahapak mas na pwede. Yes. Pero, kung ako, siyempre,
as an obedient baga na citizen, kung may sa batas yan, then magandang magini mo, mag-obey kita. Yes, oho. Whether we like it or we like it or not, mag-obey kita. Kung kita, obedient citizen ka na, sir. Yes. Okay, pero ako tumar, Oo. Bago sir, ito kitang family planning. Ungon yan. Ngunyan, anong connection kanina po? Bago sa family planning, sir, the purpose is to minimize or to stop, COVID. as much as possible, stop the magnification or amplification of the numbers of the population of Filipino people. Tama po, sir? Yes. Ini sir, pabuwa-buwa sa rin. Pero may point ini sir. Isipon. Ang maganda sa family planning program, kung ko lang na Pilipino. Yeah. Number one, sir. The reduction of the population, dako na pabor sa government. Tama di mga kitabang. Madi so matios. Tapos madi so para kaka. Course supply. Yeah. Di mo kita kapatawang kada. Okay. Diba, sir, pero may point in it kasi according to the purpose of the family planning program, nagapit ng medios. Ang baga sir sa abortion, nag-abot ang tao sa abortion because of the purpose to reduce Okay. Yes, Migo. Salamat. Yeah, thank you. Yeah, thank you. Sabi kan sa tuya na reaksyon, balik kita sa topic na. Madali lang. Okay. Engineer Mer. Morning, sir. Reaction, Migo. Okay, man, kaya na mandatory i-vaccine tapos. Pero ang nailing ko lang baga, sa karamang baga, ibabaks suwara nila ako. Correct. Paano maharaman suwara nila? Hindi mo ipapaswat test ka, boss. May gumamit ng symptomatic, yung kinakasymptomatic. Kung sabihin ko lang sa nawara ko ilang, nakapaksin na sa tolos, nag-ma-explain na lang ako. Yes. Kung pinadang mandatory vaccine, mandatory ka mo sa swab test. Ipapa-examine ka, boss. Ito pa examine. Para maalaman kung isang kwalifikado, boy, saan dae? Ngayon, ang ako dyan, kung ipapa-examine mo ka, boss, na population ng Pilipinas, pero na naman babayadan sa because Yes. So, vaccine, ang problema yan naman, so bayad pa. At ang worst, iya po. lumabas mo yan sa examination, sa swab, sa unang Pilipinas, sa unang citizen, ay nga oras na nagparasitig, sa inyo nga yan i-house. Iyo baga. Scenario. Sa inyo nga yan, ready ba kita? Yes. Sa nagyan na po, sa mandatory, wala kita problema. Pero ang po, paano ma-identify na sa mga ilang na Examine. examine. Pag in-examine mo, magay kung dito na nagpa. Yeah. Kung nagpa-positive, siya mo yan i-restart. Okay. Ayun lang po sabi. Sige, Migo. Salamat Salamat ang tabi, sir. Engineer Mer. Thank you so much sa imo tabing reaksyon. Okay. Good morning. Di po pwede pagpiriton ang pagpabakuna. Bako iyo iyan ang ikagadan kayan. Takot mo na stress. Yan. Dr. M. Nata Dr. M. Mr. M. Mr. Dr. M. Duman kayo sa radyo klinik, nabot sa Dr. M. Kada kulang ka ngaran ta junior, si Dr. M baga so nag-imbento kan. Basta ako James Coffee ako. James Coffee ako dapat para may tsansa kang manggana po nin 1 million pesos. Di ba? Mr. M. Nata po tangon niya nagpabarakuna na mas nata po tangon niya na nagpabarakuna na makaskas ang pagdakul kan may COVID. May mga nagdududa lugod na ang COVID makaskas yaon sa bakuna. Iyan ang day kumasimbag. Pigi-explicar ini duman sa kuan sa Manila.
nahiling ko sa national television, sa TV5, itong mga binakunahan daadyon, nakaubos na kito 2 dose, may posibilidad na binakunahan sinda, before na bakunahan, may COVID na. Na-aggravate lang sinda, mga tugang naigwa ka iyan, hakan naghaloy na sa lawas sinda. Pero bako databi sa bakuna, ang kausa kan sa inda po mga tugang na pagkakaigwanin COVID. Iyan paliwanag kan mga doktor na nailing ko duman sa discussion sa TV5 sa Manila. Hello, good morning. Sen, Yes, sir. Good morning po. Morning, Migo. pabor po ako kay Engineer Mer. Okay. Tama ito. Aha. Kung halimbawa, dahil sila pabor kay Engineer Mer, apo to ni President Duterte, so mga eksperto niyang mga sa IATF, kung ano na naman desisyon. Kung dahil niya ako kung anong desisyon duman, apo to niya si President sa China, sa'yo masatig isunod niya. Jerel. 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 Relax. Kung pwede ba na kay Robin, dumadaan ba na si Robin? Sumuha tulong. Okay, okay. Diba, sir? Salamat. Salamat na, Jerel. Oh, para sa ko, no po, ako kasi nalampasan ta na so 1 year. Daing bakuna dahil sa pag-ingat ha. Yan, okay. Reaction. Hello, good morning. Sen, good morning. Yes, sir. Good morning. Halimbawa, bakuna, saan ka mapaturo? Latusunta kang saraway. Actually, amigo, iyan, nagdilag man sa isip ko, anta. Kaya dahil pa kita nababakunahan ki Gabos, tabi man kitang available na vaccine para sa Gabos. Ayun, muda, saro pa nga ni Hen. Diba, siguro, Ang tao pa, ano? alaton mo na gayon na kung may available lang kitang vaccine na ka-standby dyan, na dahil kinagpapabakuna, ito lang kita magka-problema. Ayun, muda, Diba? ang tao ba ganyan? Yawan ang pangduwa-duwa, for dahil nga sa side effect. Iyo. Ang tao mo ya, so assurance kang DOH na ano talaga ang tamang bakuna para sa kagabsan iyo. Ang Pilipino, daw madunong, ano ba, minasunod mo magagararay? Yes. Health, ano ba ganyan? Yung mga safety mo ba ganyan ba ko? Kaya, sana, dagdagan pa natin information dissemination na kung ano talaga ang tamang bakuna sa katauhan iyo. Yan. No, tango niyan baga, ang bakuna ta baga, sala maski ano baga, may maabot na Moderna, may nag-abot na Pfizer, kung Gamaleya, Sputnik 5. Kaya nga ang tao minsan gano'n na nalilibungan na kung ano nang pipili yun, Iyo. Pero siguro migo talaga kung iguana ki standby na vaccine na dahil kinag-intindi, dumang dapat magplano kung paano ito. Di ba? Kaso naubos ba ang vaccine tagabos sa BPP padara sa tuya, digdi? Kaya na nga nakulong ng relay ng brand ang pinggan. Ano ba talaga dyan ang appropriate na pinakod? Okay. Ayun. Okay, Yung Migo. masalan, basta sa dati ka ng pagkakuro. Salamat. Bye-bye. Mga magkonsilo ka muna. O sandali, mabasa muna kita ki-reaction ta 8 o'clock na ha. Dengani nagpabakuna ang presidente tao pa ay ayos man ang hapot kay ni. Di man ta si in fairness kay Presidente Duterte aron kay ni. Ang sabi po mga tugang ni Presidente, di ba John? Deda sa pigtugutan kan doktor niya na magpabaksin siya. Bako iba kay ang sabi niya, bako yo. In fairness sa Presidente, he was advised mga tugang by his doctor. Nika nga tabi sir, nika pwede ba? Basta araw ka nang sabi niya, pagkakasabot ko sinabi niya, na dahil siya pwede magpabakuna. May edad na, something, araw kan. Iyan sa pag-explicar niyang nailing ko. Diba? Taso inot baga, gusto niyang magpabakuna, malangan isupwesto niya, dahil taon niya sana sa iba na lang daang bakunahan kumpara sa iya. Diba? Iyan ang paliwanag, ang lado niya po, kung natata siya, magpabakuna, in-advisean da siya kan doktor niya. Kung ano itong advice, dahil man tabi piglinaw sa publiko, ito gayud ko ang pigahalat kan tao. Hello, good morning. Hello, Bigo. Yes, sir. May nakapag sa ko. Sarong kurang. Tumutulog kang bakunangan. Ganyan. Pwede ako. Nagkurang man nga ngayon. Kung di ko nakapatak. Ano ako kung sabihin mo?
dapat, pigilan siya ng sutot. Tapos, Di na siya magpapakuna, nag-government na siya nagpa-eleksyon. latusonta ka dyan. Dan, pagparapasaway na na. Ano po. Sige. Kasi punuron na kan bakuna. Na until now, di pa mang yung bakuna sa Arabo. Iyo nga ni, deng available na bakuna, kaya di kita makataram kung na ang Pilipino, although sa survey baga, dako lang abo. Oo. Pero kung talagang may standby na dyan na dahil nagpipila, Oo. problema na kita, di ba man available na vaccine pa, no? O, Arga, ipapundo mo Gawos na sa baga mga nag-aarabot registration na, ng mga patay. gawos baga nag-aarabot na bakuna, nauubos ta, Di ba, ni? di ba? Okay. May araw pa po na. Oo. Dapat mas na, ito parang na. Yeah, okay. Di ka na pa ko lang, ha? Yes, Migo. Salamat Salamat. Okay, oh. Latusong nga saray dan orange ni Sabi ni 8446, asikaso ninda sunatugutan na matugutan ng ivermectin. Sige ninda paloy-haloy tang ibang produkto pigproteheran mga mamahalon pati. Samantalang ang ivermectin abot kaya kan mga Filipino. Yan, ha? Okay, reaction. Tama po, ubos sinda masimbag, tabako sinda transparent, kung gura no subakal, kanibang bakuna o mga supplier ta, mas barato kaysa sa DOH. Sabi ni 7448, okay lang po gibuho ng mandatory vaccination, pero tawan man karapatan ang tao na magpili kay vaccine na gusto ninda. Sabi ni 3454, kung magadan pa ka bakuna, pinindang buhayon. Yes, agree. Sabi ni 2175. Yes, I do. Father Henry, ayos ka man Good morning. Apoton nindo ang kaanang si HR. Tama sabay-sabay naman iyo mananggad. Nya no, Mr. Hen, tabi kun ang presidente day nabug na pabakuna ta mandatory vaccine. Sinagusto sabiyon, sinda na sana may karapatan mabuhay kaya lawig. Good morning po. Sabi ni 1241. 2015. Good morning greetings to Arminio Blanco Sr. Birthday ng sangunya na 27. Happy 86th birthday from Blanco's family. Okay? O bueno, yan na muna yan. Mga tugangan sa tuya tabi na mga napag-ururon mo niya na pag-agi. Yehey! Mapa-advise man ako sa doktor, tagurang nang ngayabaga ako. Actually, di man pigluwas kung nata talaga. Iyo po. Pero yun, yan ang mga tugang ang nangyari. Let us accept the fact na yun na po yan. Ang agatabi, kung ibubusol ni Barsagang mandatory ang pagpabakuna, ang hapot, babayadan niya. Umaling muna kita ka-reaksyon sa tuyang Facebook Live natin. Madali lang ha. Alright. Ito. Reaksyon kita sa Facebook. Bata namalat ko na naman sa kuyang teleskopyo. Sa kuyang eyeglass. Okay, madali lang. Aha. Jesus. Ganyan ko lang yun na-analysar na may ritsura man pala talaga ako sa Facebook. Kung siguro kung mas mabuhukon ako, mas makusog pan-apil ko ngunyan gayon, Selling mo ako? Pwede, madagdag lalo, di. Maya, may picture ko sa kwan ko sa Facebook. Siguro kung may humibog ang buko, siguro basta kul pa sa kuya ang pwedeng. Kahit nga yung aning manipis na. Okay. Maray na agad-tabi, sabi ni Edwin. Okay, sabi ni Eileen Cardel, no, dapat lang bakunahan sa mga madunong. Glenn Baloloy, pwede man siguro mandatory idol, pero parang imposible, kinakapos nga ni ng bakuna, lalo na sa kwarta, pambakal bakuna, yung mananggad. Adi, may punto ka tabi, Busing Glenn, Baloloy, may punto ka dyan, kikapos nga ni kita. Marilyn Coral, good morning. Lordesita Rillama, good morning. Sonia Boras, hapot ko lang po kung gura pamasahe talaga from Cruzada to Peñaranda Street. So dyan baga sa may former Albay Hotel, Cruzada, siguro mga 10 gayod dyan ta. Pero kilometro man sana yan. Basta po, sure akong di ang ki 20 gayod.
Anyway, sige. Sumuya, muya. So habo. Kaito, harabo. Magpabarakuna, grabe ang arte. Ngunyan, muryana. De pagpiriton. Siya po. Sabi ni Romel Villar. Nonito Nebres Jr. Good morning daw. Watching from Kamalig Albay. Good morning, Tabi. Adlibnesian. Paano sa mga taong walang doktor na ma-advise? O yan sana. Okay? O yan. Para sa akin, hindi po dapat mandatory ang vaccination kasi karapatan din nila ay ayos ini, halabaon ang kanya pala, no? Karapatan din kung ano ang mangyayari sa kawatawan nila. Ang magandang gawin ay mas palawakin at patibayin ang information drive tungkol sa pinakamagandang maidudulot ng bakuna kontra sa COVID. Hindi lang po para sa sarili natin kundi sa mga komunidad nating kinabibilangan. Mas isipin natin yung ikabubuti ng lahat ng ating mga kababayan kaya mas magandang ang pagmabakuna. Ang pangalawang isyu na pag-usapan ay kung anong bakuna ang dapat kunin. Ang sabi ng mga doktor ay ang the best vaccine that you can take is the vaccine that comes first and available in your community. Mas maganda at ligtas ang mga proteksyon kaysa wala na mas risky sa ating kalusugan. Oy, very good. Very well said. Di ba? Kuya, halimbawa ako ang nag-advise man sa doktor ko na dahil ako mapirit, magpabakuna. Iyan po ang sabi naman sa bill. Sa mga may arugan, dahil pwede. GC Bermejo. Okay. Iyo po ang kagapuhan mo. Ini, sabi ni Barela Anilin. Iyo po, sir, gapon ka. Idol mi ka ni Agom. Ay, salamat po. Naman na. Nagkuhan. Alfeo de Leon. Mas ma-appeal ka kung manipis ang buhok mo. Nakaarabot na naman sa kuya na. Awinda, o sandali. Ang mga balitang ito, ang susunod na mga balita ay hatid po sa inyo ng mga sumusunod mamaya. Ipasok muna natin ang kwento. Dala-dala po ni Ange Galero, 8:15 sa Pilipinas. Ange. Good morning, Ange. Yes, VP, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, sagod sa ngunyan, dahil pa na itatao, kan Overseas Workers Welfare Administration o Bicol na maabot sa o kaya 3,000 pesos kantidad ning calamity assistance para sa nakalihis pang bagyong taon kana taon 2019 sa maabot 1,500 na mga OFW yung Bicolanong beneficiaryo kuta kay ni. Ini ang kinonfirmar sa DCGP News ni OWA Bicol Regional Director Henry Miraflor kung sa iyang sinabi na dahilan nga ni sa pandemyang COVID-19 na pinjente ang pagkondusir ninda nin payout may kinaraman sa nasabing bagay dahilan sa nagpaluwas man nin IATF resolution kan mga nakalihis pang taon o kaya mga bulan na bawal na crowd drawing activities sa tuyang kapalibutan para mapreventaran ang helang na COVID-19. Paliwanag sa DCGP News ni Miraflor na saro sa mga rason po na napinjente man ang pag-payout din na kaini ng supposed to be kan mga nakalihis pakuta ng taon yung dahilan sa kana naghaloy ang panahon na diplit na o kaya naubos na ang sendang fondo kaya sa ngunya naghalat naman sinda nin panibagong release nin fondo gikan sa sendang sentral na opisina. Sinabi ni Miraflor na sa ngunyan pasensyo kay dispensa ang hagad dinda sa mga OFW Bicolanong apektado kay ni na sagud sa ngunyan din nakaka-resibikan calamity assistance alagad sa iyang sinabi na padagos naman hindi ning pinag-asikaso. Iniangkabtangkan pahayag kang Regional Director. Ito kayo. Ano tabing paliwanag ko kayo? Pero sa ngunyan, may kita. May frequent communication with our head office or especially plus accounting division na mapuluhan na ito mga remaining approved application sa Typhoon Tisoy. Kung kita yung mga 1,500 na lang, sabi, So yan, 1,000
1,500 pa ang target nindang matawanan kan calamity 1,500? Yes. Pero ang kantidad na kinakaipuan pa? 3,000 pesos per head. 1,500 times 3,000. Angel calculator. 1,300 1,500 times 1.5. 4.5 million. Pira? 4.5. Oh, 4.5 million. Ayan kay para 4.5 pa lang. Taw, tumataya ako sa luto. Tabo na rin tayo yan. Madonate kita ki 4.5 million. Karing matapos na ang problema ngayon, ha? Tagado naman akong 3 mail. Mataya ako sa imo, tawon ta ka man kitris mail. Taigwa ka man lagari, taigwa ka man lamang kipang baka panglakaw-lakaw yo. Pang-brodate lamang. Pang-brodate lamang yo. Okay? Yes. Oh, sige. Pero ara mo, dapat yan seryoso na bagay yan. Taliyo naman yan. 2019 pa immediately. 2019 pa, ang primerong rason baka naubo sa pundo. Hanggang mo yan, dahil pa nabupunduhan, pundo na lamang sa ibang OFW. Kaya rakmangkan mga bayaning buhay natin. Ang ating mga Ang ating mga buhay na bayani. Yes. Pangyayari sa maabaka. O ba, kung di kaya nito kayo i-follow up, palap na lang duman na kulito, nabapunduhan yan. Yo. Yes. Okay? So, ang mahalap na sa nakayami, ang mga Banwaan kan Legazpi, okay, Banwaan kan Daragas, Sudad kan Legazpi, Banwaan man kan Polanggesin, Owas, Susog kay Regional Director Henry Miraflor. Yes. Okay? Ito ang mga impormasyon, problema ko niyan sa calamity assistance, kan nakalihis pang magultisoy na sagot sa ko niyan, Aliyo. lepa na ito tao. With Boy sa Mobile at Ganero, DCTV. Salamat Ange sa report hali dyan sa luwas. Sabi ni Dr. Chris, good morning, siging kaka-insist ka na ivermectin ang preparation na available at allowed sa Pilipinas ang sa hayop bako sa tao. Kaya daipig dutugutan, so gusto maggamit kaan mas maray mag-volunteer sa clinical trial sa Pilipinas para may contribution sinda. Ayan, okay? Morning, di po ba ingat daw si senior citizen ay bakunahan senior na rin sa presidente? Okay? Good morning, nata po dakulo nagkukontra sa vaccine. Nag-research po lamang kita, kimarhay, bago mag-react. Mahay, grabe Pinoy, talaga. Permina sa na kontra. Good morning, anyway. Maka-enjoy yun ka mo. Ang mga balitang inyong narinig ay hatid sa inyo ng mga sumusunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol Alaxan FR. Isang Alaxan, tapos ang laban. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nestogrow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestogrow. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo na tibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na
posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kitakan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ng kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini hatod sa indo kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Taste better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Maxbeat! Sa Maxbeat, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack.
Tibay araw-araw. Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man. Likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sandali lang ubuson ta muna taberlowen sa takren sa mga reactions malampasan tayo. Senior na po ako, nag-first dose ako kan May 20 at wala namang adverse effect sa akin. Ang next dose ko po May 18 pa. Salamat po. Think not only of yourself but think of others too. Vaccination is a must. Sabi ni 92. Ate Marcia, bumakal na sa nakita kay James Coffee na sumali sa raffle promo. Pag nanggana ka, solve ka, problema kan typhoon victims 2019. Ayos ka man natin, Marcia, minatirada. Kaito so pangadya ita sa orasyo emperata makahanap ng solusyon asin bakuna laban sa COVID. Ngunya na igwan ng vaccine, harabo ng magpabakuna. Makalibong kita minsan. Ayos ka, Kapitan Joy, ha? Iyo bagadi. So pangadya ita natabangan mga tugang so may eksperto maghanap kim bakuna. Maghanap kim bakuna. Ngunya na nagkaigwa ng bakuna, ang sa tuyang pangadyi, nagkapasalamat kita na may bakuna. Ngunya, nagdirwa-duwa na kita na magpabakuna. Magyayari. So, bakuna kaya pwedeng dakol ang dilihensya kan isos. May wholesale sinda kaya habo sa... Masyado... Stop. Mga sarawa. Dito mo na. Yun na. Okay na. Sa kabilang cellphone. Okay na. Okay na. Paripotong ko na si Lawens. Sign ng bakuna. Paano magpabarakuna? Nawara lang bakuna. Puro donation ang ating mga nag-aabot. Buda, kulang sa information dissemination ng gobyerno. Dapat ipaabot sa publiko ang kahalagahan ng bakuna. Yan. Yung kaya bagay ang pigigibuta duman sa programa tang Radyo Klinika. Mag-invite kita ga DOH, buda. May mga advertisement ba kamong nadadangog? Kaya naman ang katuyuhan na makataoki tamang informasyon tungkol dyan. Morning, di po ba senior ayon na bakunahan? Ayun, nabasa ko na pala to. Okay?
Tama po, ubusin na masimbag, tabako sinda transparent, kung gura no subakal ka. Okay na, nabasa ko na ini. Okay. Paano mag-mandatory vaccination? Nakulang nga ni ang bakuna, buda, wara man kwarta ang gobyerno. Yan sana. Araman tabi kuyahin, sabi ni Kong Barsaga na mag-mandatory vaccination. Paano sa mga naakian, takot, tapos, bako usok kundi malulog ang gobyerno tag kinapital sa baksin, okay magpabakuna, magpabaksin, no ako sa mandatory, sabi ni 1652. Alright, okay no? O dito na muna tayo mga tugang. Nasa linya po si Lowens Barcena sa dagdag na report. Ali po dyan sa luwas, pag-aksyon sa problema sa Pioduran kan mga nagbutang kolorom na van asin boss, posibleng mahaloy. Ulitong ko grabe sa text ni Lowens. Ang headline ni Lowens. Pag-aksyon sa problema sa Pioduran kan mga nagbutang kolorom na van asin boss, posibleng mahaloy. Ngunyan pa sana, pwedeng kalinturaw na kita kaining bareta ni Lowens. 8:31, Lowens, si detalye mo. Yes, salamat abi, Pipi. Posibleng maging atrasado ang pagresponde kan Land Transportation Office o LTO Region 5, maging kan LTFRB Region 5 sa tadtad na problemang minaigo sa lokal na gobyerno kang Pioduran, Albay. Ang pagbutwa kan mga manlain-lain na mga van na sinbusto sa kainin pasahero hali sa Metro Manila. Ini pagkatapos na ipag-unambitan sa DCGP News Union na pagkaaga ni LTO Region 5 Director Francisco Ranches na sa naging pag-urulay ninda kasuhapon, iti-training pa sa napalandaw ang mga enforcers kan LTFRB ngani na maging dagdag nindang puwersa sa pagdakop kan mga bihikulo na sige ang akbot kan mga pasahero sa Metro Manila asin Southern Tagalog area na nakatalaan gibuhon sa aga. Susukay Ranches, ang sa indang obisita, tad manin mga nagpositibo sa COVID-19, kaya sinda nagduduruman sa ibang mga strategic locations para sa siring na bagay, asin nga ni napahigit ang implementasyon kan border control kan Kabikulan. Tarakot. Nagduduwa-duwa. Ako man ang punto ninda bilang tao. Siyempre, may mga pag-aalanganan, di ba? Nasabutan ko. May pag-aalangan. Correct. Kaya baga duman sa Pioduran, nagkaparahapot si Mr. Kwan, si Mr. Ordonya, na dumigding nga SLTO, magreparo digdi. Oo. Ngunyan, nasasabutan ko ang sitwasyon kong nata. Number 1, may nagpositibo sa enda. Number 2, kulang kitawo, matraining pa sana. Matraining pa sana. Taga-LTFRB pa. Nailing ka Kunyan, lang. so LTFRB baga, kung matatandaan, as usual, man baga nagpapa-interview naman Yes, sa okay. media. So, anong katuyuhan ka itong pag-training tabi nito, Lowens? Tangani ng pakusugon so implementasyon kan pagdakop kan mga kolorom na banasin boss na sigian pan akbot nin mga pasahero Okay. sa Metro Manila bubble area. Kunyan, sa ibang lado, inapuda na Ranches ang ibang mga opisyalis sa Region 4 as in Metro Manila para taraman na higot-higutan man ninda ang regulasyon ninda digdi. Nagkaritaw nagpapabaya man ng ibang rehiyon sa pagdakop sa mga kolorom na ini na konsiderableng dapat kuta na ang bubble area dahil dyan in human activity. Iyo nga nang sabi tabaga na kung maghigpit ang gobyerno na pagpanimbago, no? There's headline tabaga. Panimbagonda sa mga nagpabaya sa pandemya, maubos. Maubos. Arog kan sa NCR, LTO, pura nang di paghigot pagturusan naman, turos, di nakakalawas. Kaya nga ni, Di ba? di nakalusot, tapos pag di sa Bicol man, kulang sa tao, Iyo. nakakalusot, nakakapasiring sa lugar-lugar. Iyo. Kulang talagang tao, buda. Pero kang kulang sa tao, may hesitant, hesitancy. Hesitancy. Pangdakop kisira tansi. May mga pag-aalangan. Mga pag-aalangan. May mga nakakaulang pwedeng posible bilang tao, sabutan tama niyan. Bilang tao, may takot na maulakitan. May nagkaurulakita pala dyan. Number 2, yan nakulang kitao. Pero kung araw ka ng sitwasyon, talagang malubo ang kaso tadigdi. Sa mga dapat na mag-imponer, dahil man nagkaka-imponer.
Roger to that. Pero ang tawa nito training ninda. Dahil naman ipinagunambitan ni Ranches kung tira duman sa LTFRB. Yan at training ko na yan. Yan sumadakop. Oo. Maka-training man kaan. Pangurag na so nakalaog. Roger to that. Iyon na nga ni answer sa kaadita. Okay, araw kayo ni Tabi Lowens. Saro baga sa request ni Mr. Noel or Donya, baka databi kung magpa-meeting ang LTO o LTFRB, baka pwede siyang mainbitaran. Oo, Roger. Tawiling siyang mag-join. Gusto nga nindang ipahiling ang litrato Kampyoduran Albay na bako lang LGU ang dapat duman, kay puhan kisuporta kan iba. Roger, may kinaraman sa siring na bagay. Anong sabi ni Director? Ang sabi ni Director Ranches, iyan na manungod sa Pyuduran, ipinadara niya na iyan sa Operations Division. Ngunyan, Tan LTO. Na miyembros man kan mga enforcers na madyan mismo sa Pyuduran, tanganin ang arabo ng sitwasyon. Sana pero di ba? Ang operasyon kaiyan, dahil niya itataram kung noorin tanganin na magkabirigla siyempre. ang siging mga pasiriring dyan na nagpaparakuruwa. Surprise. Pasahero. Tarong ko ta kasahapon na may bus duman, di ba? Oral daw kadakol ka nag-aabot. Kaya pang immediate na sorpresa. Roger. Para matapos yan. Roger. Pero at kikuan talaga, may pagdudo nga nagkakapera na baka may mga ipinagmamalaki ini na nagpaparabuso na magbiyahe na mga ibang opisyal. Kaya araw ka ng sitwasyon. Actually, Tabi BP, ipinag-apot kan DCGB News ko nagtaraman lamang sa LTFRB sa Indakon may bus ng pinagtawan ng permiso pero dahil daw ni Ranches ni Masimbag sinda sa LTO, unconcerned man sa nanindadigdi, so sa inda sana. Ayan na mga bagay na yan, araw kan bus na yan special permit. LTFRB dapat ka na ang magtaram. Okay. Iyo baga. Totoo yan. LTFRB. Ano, aram mo ako, gusto ko ako maging congressman. I-proponer ko dyan na pagsaroon ng LTFRB o LTO? Pwede. Makatipid-tipid pa ang gobyerno? Tapos franchising and regulation. Tapos nagpapa-interview sa media ang regional director po ng IRT. Maikwan ba? Pagsaroon mo ang opisinang yan, makatipid pa. Pagsaroon mo ang land registration office kan mga behikulo, asin ang pagtawag franchise. Ang franchising, sarong division na lang. Roger. Pwede man kayo gibo niya, di ba? Pwede man, garo, siguro. O yun nga ng DOTR na-create. Pagsaroon na lang, makatibid-tibid ang gobyerno. Roger. Pero kayo po ang takim mga regional directors talaga na accessible sa publiko, lalo sa media, buda sa publiko na nangangaipok. Roger, ayan nga ni Tabi BP, dahil kayan si Ranches, manukod sa bus, dayan nga ni daw, concern dapat yan, kan LT, kayan dapat daw, huwag paisi, kung iyan, may mga special na permit hali sa ibang lugar, tanganin na mag-operate, pasisiring dito sa Bicol Region, ayun man ang pinagkakalibong kampayukan mga lokal na gobyernong na pupunduan kayan, kami na baraba, so pasahirong hali sa bubble area. Okay. O di, sapat kang LTO, nag-ibo na daw sindang aksyon. Ngunyan, nakapasa na ba ng bula sa LTFRB? Ang alatonto na lang itong suplano na magduman sa Pyuduran, surprise pa lang. Surprise daw yan, dahil sinda mataram anong aldaw o kung anong oras. Yeah, okay. Roger, kung matatandaan. Matabiga po ko si Mayor Vic na may ikukonek ako dyan sa issue mo. Sige. Takon matatandaan ng LTFRB Tabi BP Henry, firming unattended ang cellphone. Yeah, okay. Roger, okay. Yan Tabi BP ang katotohanan digdi sa Regional Center site. Ako po, si LBB. Tayo connect ko yan kay Mayor Vic Perete. Ang gusto kan i-connect, may ipa-report akong pareho. So report ba ganun, Jimmy? May mga nagpapababa yun kay mga auto sa daraga, sa Kamaliga, na mga pasahero. Hello, Migo. Good morning. Yes, sir. Good morning. Nadangog ko sa balita ni Luen. Baka pwede sabing i-relay niya sa director ng Kung gusto, paraan. Diba? Yes. Kung maraming dahilan, correct. Exactly, Migo. Exactly. Yes. Mamagisyan mo tabi baga pagyawang din nag-operate sila sa syudad. Naka-uniforme, luwaso ng daghan. Ano yan dyan sa mga arayong barangay? Iyo baga. Sumunod yung tig-arabot yung mga pulis. Iyo baga. Ano yan? Hindi nung daw kung makupik to
pandaghan. Yes. Oho. Sabi, Sige, Migo. Salamat. Salamat, ha. Salamaton, Migo. Alright. June, ma-time check kita, ha. Ibalik mo sa kota. Si Migo, nag-aapod na masupog. Alright, sandali lang, ha. Mga tugang 8:39 sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang New Maggie Magic Sarap. Dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na. Great Taste Premium. Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Alright. O sandali, tapunan ko si Mayor Vic na nag-aapod sa kuya kasubak go. Madali lang, apodan ta si Mayor Vic Perete ta. Pagka-apod ko, nag-apod man. Lang, baka nagka... Hello, nagkatagbuan man gari sa apod tang duwa, Ay. May meeting ko pa na ito. Ay, sorry. Okay lang po. Maka-Esther ba, Mayor? Okay lang. Ay, okay. Arap po kaya kay ni... May papaabot po kaya sa... doon na to ko nakaabot na po sa imo ini na feedback na ini na... Iga po ki mga auto na naghatod ki mga pasahero. Ang iba, paluwas sa Pasursogon o somewhere in Albay. Pagkapunta po dyan sa Daraga, nagpapababa ki pasahero sa Kamatangaan kan Banggi. Buda may mga obserbaran man po na mga bus na pasiring duman sa Bisaya na nagpapababa ki pasahero dyan sa Mayshell. Ang duda, kung bako o taga-Daraga, taga-Kataning na mga munisipyo tadigdi o pwedeng taga-Legazpi. Nakaabot tabi sa mo yun ang araw kaining feedback? Nakaabot na yan kasasaro ta. Pigpacheck ko nga na kasasaro. Itong sa banyagda ng may nagbaba sa likod. Yes. Pero pigi-reparo ko man, sabi ninda, kasasaro ang daw pa. Say ko, piga pa man may, pero dahil naman na outro ito. Ngunyan, pirmi yan ang pirming posibleng mangyari tabi si Renry. Kung pag-meeting nga ni kang mga mayor sa Albay, yung sarong sa mga concern may, Kaya, ini ang ginibumi, aron kayo ni, nagpaluwas po akong announcement duman sa mga barangay officials na sila mag-monitor sa barangay kung may bagong mag-abot, lalo na sa mga high-risk area, hindi po sa Metro Manila. Iyan. Okay. Very good po yan. Kaning ma-monitor, regardless kung anong oras na mabot, i-monitor, tangani na ma-monitor ta kung masara ini ang budak kung mga taga sa inyan. Opo. Pero minsan na-reparo ko, medyo say ko nagluya sa mga intelligence nito dyan sa barangay, napahulog sinda. Nagluya yung sukuhan. Nagluya sa mga intelligence, araw mo na ito, Sir Renero. Nagluya sa mga chismos, sa budak chismos, ha? Kahit tubaga. Pag may nag-abot sa barangay, isumbong katuro sa kapitan, di ba? Isumbong katuro si... Makaskasan talaga. May ganyan, medyo... Nagluya. Ang mga Pilipino medyo na-relax. Kaya nga ngunyan, nagyo kaming pa-meeting kang mga kapitan, ngunyan, mapun ngunyan na alas 9. Ma-remind na naman po ako sa inda, ining sa DILG yaon man ayan ang saro at sa mga concern naglalangkaw po ang kaso tadig di sa Legazpi sa Kadaraga. Halos po ining duwa nag-uumbasan. Mayor, ini po na may nababaritaan ka po na nakakauli sa munisipyo mo na deki magkanigong papeles dahilan sa araw kayo ng klase nin mga pagkatransporta nin mga bihikulo tabi na dahi mismo na monitor niya to sa barangay? Nakakaabot po yan sa kuya. Isaro yan sa consent tabi, lalo na dito sa sentro. Mapagalo ng pag-monitor, lalo na sa mga subdivision. Iyo mananggad. Okay, pero pag minababa dyan sa mga highways ngaya po dyan sa Albasyon, Damalabog, hanggang dyan sa Mayshell, kung pasain man yan, gari, pwede mananggad na monitor unless na kung kamatangaan kan banggian mong baraba dyan, ang mga outtawong yan, na dahil magkanigong papeles, di ba? Opo. Ayun nga ang saruta, ang problema dyan. Kapag duman sa Del Gallego sinabing yung Albay, papadiretsohon ka, pagabot naman din sa Agos, sa may Pulangi, pag sinabi nga, susugon, pero palan, daraga ka, medyo difficile talaga sabi Sir Henry. Pero ako tabi kayo dyan sa LGU mo, igwa ka requirement na dapat may RT-PCR, negative or saliva test, di ba? Kayo po.
Yung requirement mo, kaya lang siyempre, pag sinabing mauling niya ako sa daraga, dapat hanapan na duman sa checkpoint kay papel o kay pampo sa albay kay arog kay na negative test o sa lalo sa daraga. Pero Sir Henry, in fairness man sa barangay, karahayan man, pag check man po talaga ninda. Ayun. Okay. Pag may nakakalusot talaga, Sir Henry, kahit pa ang subak ko pa mahigpit, kami po nagduduman, ma-test po kami, libre pong antigen test. Ayun. So kamo na mismo amin na gasto na mismo kami kang LGU. Gasto na mismo kang LGU. Opo. Ayun. So pag may nakalusot, di dumanin daw i-antigen test. Opo. Pero po, dadarahon ni Sinda duman sa quarantine facility. Ayun. Okay. I-antigen o dadarahon sa quarantine facility, ngani na dahil siya makasalamo mismo sa pamilya ninda. Tama po. Tama po. Opo. Okay. So with that, Tabi Yor, kumusta ang kaso kan COVID mo dyan sa imong munisipyo? Namamali siya, kung nag-increase sa Legazpi, tama ka po ka sa bago, nag-increase man sa Daraga. Ano pang connection kan duwang ini? Araw mo baga tabi, Sir Henry, ang Legazpi, ang regional center, government regional center, Ining haloy na ang panahon, magkataning lang. So, nagtatrabaho sa Legazpi, mga taga-didi sa Daraga, pero arugaan. Kaya talaga, halos parehas lang. Pero ang pusod magkatutugod. Iyo po, iyo man ang ano. Pero po ang active cases tango niyan ayor sa Daraga tabi. Sa ngunyan, may bago na naman 35. Oo, okay. Ano pong barangay may pinakadakol na kaso mo diyan tabi? Mga taga-sain? Sagpon, Maruroy, Tagas, Sipi. Ayun. Ayan po. Okay, nagkapasunod kay gari granular lockdown tabi? Mapasunod po kami kung igo pong dakol na kaso duman sa sarong compound, although sa Legazpi ang nala-lockdown baga po mga establishments kadaklanta may negosyo. Diyan sa negosyo po nino sa Daraga, di ka bang na-receiving kaso naman yung mga nagpo-positibo sa mga establishmentong pribado o maging pang gobyerno tabi? Pasaro-saro lang tabi, Sir Henry, bako pa masyadong kaipuhan. Yeah, so at least medyo gari ko ang paano, bako pa masyadong mahadit, Opo. Pero pag wilat kan, mas maray na po mananggan na pigigibonin doon na may prevention tulos, tanganin na rin magdakol ang kaso ta. Tama po. Ini po nagpositive mo niyan. Ining Manila, na-checkpoint din naman sa Del Gallego, pinadiretso man dito sa barangay, pero doon, sinundo sa tulos, dinata sa facility. After 10 days, nagkuha kita yung sample, positibo mo niyan. Kaya sinabi na, iyan magagawin maghadit ba ko, di ba? Opo. Maray nga nita na monitor duman sa Del Gallego, na ipa-check nindo. Kung iyan ba na monitor duman, maulan sa pamilya niya. Yung po nga kaya medyo yung po ang warning ko sa mga barangay official mo niyan, na talaga yung monitor. Opo. Ay sus ko, takon iyan day na monitor, nakasalamo sa pamilya, di damay sa pamilya niya ngunyan. Ayo po. Sin hali tabi ni Yor? Haling Manila. See? Ano, asymptomatic po siya o may simptoma siya? Asymptomatic po siya. Ngunyan nga nahiling ko, apat. Medyo ano ko kayo niya. Opo. Marito na sundo tayo ni Duman. Pagkakot Duman, sinundo ito na. Diretso ito na sa facility. Iyon, very good yan ha. Nakauron mo tabi ni Mayor? Nakauron mo? Hindi ko na po napahuron bawal kita magparaan dyan tayo. May karauman sana. Okay. Sige tabi Yor, baka may gusto kang itaramngon yan sa mga daragay nyo tabi bilang alkalde. Go ahead tabi. Iwan po ginarayan pero pag-irundong magsunod po sa health protocol. Kita po digdira. Ready naman po sa pag-vaccinate sa mga ikaimanota. May online registration po. Magduman lang po sa lgudaraga.com. Iyo man ang registro po sinda. Pag-report ani Lowens kang enot na may online registration kamo, mas madali man ang dito. Ang concern ko lang duman, paano po itong suday ki mga internet connection sa barangay? Magduman lang po sa indang barangay health center, magpalista po duman. Ayun, pwedeng lista-lista sa health center Opo. Ayan, diyan din kawala yan. Pero mangingat manggiraray ta, syempre sa protocol ta po pagabot sa COVID. Opo. Okay. Mayor, salamatan pong marayta. Okay po, thank you. Thank you so much. Mayor Vic Perete, mga tugang Kandaraga. Iling mo ito, Junior. Bako, John. May naguli, haling Manila. In-stop duman sa Delga. Imagine ang
harayoon so sinunduan, in-stop duman, teka ngaya, pauli ka sa daraga, teka ngaya, kipapilis na daradara ngayang, lututunta ka ngaya, kudutunta ka ngaya, sabi kan mga nagbabarantay duman, ala ngaya, teka mag-alidigdi, irinipot sa daraga. Di siyempre, so alkalde, mga tugang, may harakunta daragin nyo ito, di ba? In-instruction na sundo ang ngayon nindo ito, sundo ang ngayon nindo ito, kan sinundo, nangyari, John, kang sinundo, ulitong ko lang dinara sa facility. Quarantine. Pasiguro si alkalde. Shh! Ayan mga amigo. Shh! Swab iyan. Nag-arabot na yan ha. Swab yan. Ngayon masiguro kita. Tapat aling Manila. Baka ano nangyari John? Kan sinumab positive sa COVID. Nata ito tapigi ulita. Kung ito mga tugang da inabantayan sa checkpoint, siyempre, anong tendency ka ito, John? Mauli sa harong. Pag uli sa harong, sisayngon yan, sudamay. Pamilya. Ako, pamilya. Pamilya. Di ba? Iliga po nindong anggulo na arog ka ng mga nangyari sa palibot, ha? Kag sawa traders, pinagreklamo ang mga nagitsinda palaog sa Daraga National High School. Barangay Council, maging ang lokal na gobyerno, nagpromisa nin magkakanigong aksyon. Aksyon! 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 Aramon pa daw ang detalye ka ini sa report ni Renz Luna. Renz, good morning, Renz. Yes, maray na agad tabi VP. Grabe si standby mo. 45 minutos, ano? Yung nga eh. Maringanan sa imong connection sa kundi nagpuputol, adi. Iba man talaga pag ayo-ayo. Ayos na. Nakaka-provide ki mga internet ki load na din nagpuputol. Unlimited. Ayos na. Ha? Ayos na. Iba man talaga. Ayo. Estimate tagagari mga 45 minutes kang standby ah. Ade mga sobra mag 30 minutos. Iyo na. Iyo man ang araw ko man talagang maray man de man naputol sa load mo. Man. Iyo man talaga pag may urigwaon talaga araw ka ng mga cellphone so ano ba? May naputol baga yan, di ba? Ios nga eh. Paano ako naka-page oil? Sige daw, i-detalye mong Bareta. Yes, maray na agad sabi, VP, as in na maray na agad itong mga parantabay sa mga duganyatong mga Bareta. Inapod na illegal kan kagsawa traders ang transaksyon magin man ang mga nagtitirinda. Digdi sa may parteng Daraga National High School partikular, ining tinampo, magpuon digdi sa may Mercury Drug, pasiring dyan sa may Daraga National High School, kailan tawara da sinang magakanigong permit, lalo-lalo naman pa nagtitinda kada banggi, alas 10 ng banggi hanggang alas 5 ng pagkaaga. Sa ginibong press conference kaso hapon ni Sir na Joel Barcelon, ang pamayokan kag sa traders, siya sinabi na apektado na sindang mga lehitimo na nag-ooperate magin man sa mga nagtitirenda dahil nga nadigdi sa mga nagtitirenda sa may parteng Daraga National High School dahil na apektado na sa indang benta magin man magin sa mga paratenda sa loob mismo kan lokal na merkado kan Daraga. Sigun sa iya na talagang unfair man kung iisipon dahil nagtitirenda dyan sa nanambitan ng lugar dahil man gabos mga taga-Daraga kundi mga taga-ibang munisipyo, partikular na iba mga taga-Legazpi, partikular sa mga parao, mamagin man sa ibang mga nagtitrenda, hali dyan sa barangay Mabinit, nagdiretso digdi sa Daraga, nanganing ibenta ang sa indang mga produkto. So yung sinabi na nangangapodo ng sinda sa pamamayo, ni Mayor Vic Perez, manugod niya ni kaining problema, dahil para sa iya, dahil po pwede na mangyari na sinda sa naso na ikinabang asin sindang mga lehitimong nag-ooperate na gitarinda digdi sa Banuang Daraga na babawasan ang benta sa mga gulayon asin iba pang mga produkto. Ulos man dumiretso ang DC Jimenez sa kaaraman ka na Barangay Council kan Barangay Sagpon sa pahingan ni Kapitan Loreto Barajas na kung sa iyon sinabi na magkakaigwasindan ng magkakaning aksyon maski na nga ni Arnaman ni Kapitan Barajas ang nangyayari dyan sa nambitan ng lugar na nasakupan kan sa iyang barangay na kung sa na nagpapadagos sa operasyon ng mga paratyenda maski nga ni wara man sa inang nagsabi na sinda magpwesto para magtindakan sa inang mga produkto.
asin depensa man ni Alcalde Vic Perete ang Alcalde Candaraga sa sinabi ng lugar sakop kan Bicol University na kung saan iyon nga niyan sa indang lalakadon man yan asin wala ng consent dyan ang lokal na gobyerno dahil lang iyan na area ta BVP sigunda sa iya may sadiri kan Bicol University. Ngunya na pagkaaga, nagkaigwa mo kita ng contact mismo kay Dr. Arnulfo Mascareñas, ang presidente kan Bicol University sa sinabi, pinagkumpirmar niya na sa inda talaga or sakop iyan kan teritoryo kan Bicol University. Pero hinapot niya to kung nagkaigwa ng consent ang sa indang manamyanto ang sa indang administrasyon sa mga paratyanda na magpwesto dyan sa naunambitan lugar hanggang sa ngunyan, wara pang kasimbagan ang presidente kanaw nambitan ng universidad. Doon sakop kan market administrator. Dahil tabi BP, dahil lang ta ang depensa man, sigun digdi kay Sir Natemis de Lubete, luwas na iniso sa iyang jurisdiction. Ang jurisdiction niya, isa ng main building kan talaga public market. May nagisingil ki plasada dyan? Iyan tabi BP, so aligasyon na pinagtauman niya ni Sir na Joel Barcelon. May nagsingil? Roger, kung may nagsisingil, o nata yan, may nagisingil kundi ang sakop kang LGU, budak kang market administration. Roger. Yun ang question dyan. Yan ang hapon. Yan talagang mercury dyan, budak na makdo baga. Property ang kan biyo. Roger. Igar kilang sa Bicol University. Kaya ito pa yan, haloy na yan eh. Before pa na maglawag si Dr. Mascareñas. Roger. O, ngunyan, ano ang, sisan, masolusyon ka, na reklamo nga. Ako niyan tabi BP, nagkaigwanan ni asigurasyon si Mayor Vic na karoon niya ang Barangay Council Kansagpon para maaramon kung sisay ang nagtugot kano nambitan ng pagtinda dyan sa nambitan ng lugar. Asin magin nga ni sigun niya ni Didi San Joel Barcelona, nagwa tala nagkakolekta pero sa ngunyan, adagos pan sa indang pinagigibong investigasyon. Ano na yan dyan? May paratindangan dyan ng mga masitas? Roger. Bagsakan bagayan kan mga produktong hali sa barangay? Sinibo. Dahil pwedeng magbagsak digdi sa may saudan, tawang kipwesto kan lokal na gobyerno, para o ribugtak tawang kipwesto kan lokal na gobyerno? Roger, ang pinagdisignar baga tabi BP yung bagsakan, digdi sa Mararoy. O dyan sa may PNR? PNR digdi sa may market site. Adem pwede, sa may PNR station? Primado digdi sa Balaguer. Oh, yan. Yan gayo dyan, dapat magtuod na lang, tuodon ang tao. Roger. Tuodon, takon ang tao na ngay, pumadaman na yan. Roger. Oh, okay. Antabayan na tayo, VP. Sige daw, ako kay punta lang matabangan lawas kung paano masolusyonan niya na dahil kinaapi. Roger tayo, Within VP. solusyon, pabordo man sa mga paratsenda, o kung dapat ang solusyon na gigibuon dyan, pag-i-coordinate mo, na dapat dahil kinaapi sa sisay man sa pagtaon ng solusyon. Roger. Okay? Sige. Ini ang kompleto. Ako na kung pasolusyonan mo kan, sa agawara na yan dyan. Roger. Di ba kung man ako alkalde? Roger. Di ba kung man ako presidente kang biyo? Roger. Baka man ako market administrator? Kaya di man akong karapatan ka na magpahali. Roger. Sabi VP, sa labis na, Yeah. si JP sa magkakani kong mga lado. Okay. Ang samuya pong concern, ito pong pagtirinda kang bakong mga taga-Banwang Daraga na nagtitinda duman sa Tinampo, Palaog po duman bako, sa taga-Daraga. Daraga Community High School. Mm. So, sala po ito, bako po ito maninigo, tampag tubod mi po, ang Tinampo para sa auto, bako po para sa Iyo. tao asin tindahan ini. Mm. It is beyond the commerce of man. Tama. So gusto pong sabihin, hindi po pwedeng tindahan mo, ito nakakaulang ka mo duman. Iyo po, tapos panduwa po, naghagad po kami. Kaya nata po kami nagkondukta na kiarog ka ning press conference. Ta gusto mi po maipaabot mi ang samuyang reklamo. Nagdumana kami sa mga person involved na naghapot na po kami. Enot sa Daraga Licensing Office kay Sir Margalio. Inapot ko po sa personalmente. Ano po ang maitataram nindo tapig tutugutan ang pagtinda duman sa laog kang Tinampo Palaog duman sa Daraga High School. Ang simbag po sa kuya, dahil ninda po yan aram, dahil po ninda tinugutan iyan. Nagduman man po ako sa Daraga Public Market Supervisor sa pamamayo ni Sir Temes Lubete. May sinugo po kita duman, ay pahapot kung anong concern niya duman. Ang ano niya po, bako niya po da ito, jurisdiction na. Nasa luwas, kampampublikong merkado. Pero nahihiling po ninda yan. Dapat concerned din po siya
Kasi ang apektado po sa mga paratindang lehitimo na yaon sa laog kang pampublikong merkado. Imagine, nagtitinda ito duman magpun alas 10 ning banggi hanggang alas 5 magahon. So mga paratinda ta dyan sa pampublic market, apektado natin bismalag sa mga parabakal sa laog kang pampublikong merkado. Dahil na ta nagbabakal na duman sa luwas. Okay. Sa gilid, sa tinampo mismo. Okay na tabi, Mga taga sa ini- Okay na. Alas 9 na. Ano? PPP. Sige, paki-follow up mo na lang kayan ha. Nako na Roger. yan. Concern na yan. No? Roger, sabi man kabi ABP si Kapitan Loreto Barajas nangunya Maski dyan na hapon sa 3 to 4. Sa 3 to 4, Aha. ipadagos na dyan na hapon. Dapat Roger. makatao kita kay win-win solution dyan. Roger, sabi Bagay na PPP. yan ha. Dyan na hapon, 3 to 4. Tamantang attention yan ha. Roger. Masolusyonan tayo. Ura mismo. Aksyon. Okay? Bye-bye. Ang bubiro mo yun niyo. Pero seryoso rin sabi, dyan hapon ha, tawan mong atensyon yan, sa 3 to 4, singit na naman. Dapat matabangan tan mga tawang yan, ha? Okay? Roger, sabi Sige, PPP. okay. Sa Thank you. PPP, ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas, Translunad, DC, Sibinyal. Para hambog tipidan mo, ano John? Salamat ka sa iyong pagantabay. Mabalik po ako 3 to 4 sa programang Pinky On. Goodbye. Mabuhay. Iyan ang hapon. Maya Rivera po. Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pagkasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help